Kardom korte ingjir do-an aphanta, neli channel kelang arat do-an aphanta kardom pajir-iklo. Neli thumbnail along ketok so-arlo atum adhorom ave pu alamsi neli toklo. Sitame neli labangso alam than pachinine aphrang aphrang nanglitum aphan isi kechoningri alamthe ke lapu henlo. Mane laso bangso video nanglitum kecheng pen kejut neli lamthe jongsi nang-arjudun pameme pulote neliphan kopine akeheno nanglonglok ta thek. Lasi kadokave akorte ingjir aphanta labangso video kecheng pen kejut mate alamthe nangchinidun pame pen kelangji aphansi. Tangte a video abang le pangcheng alam abang ke lasonlo. Ilitum khei angbong sitame dhorom ke kaprek kaprek do, mate kaprek adhorom sitame adhorom kaprek do dei. Hindu do, Musalman do, lason angbong ta dopiklang adhorom. Lasi so-arlo atum adhorom ave pu alam ke lalo. Athema so-arlo atum ke ehem amonit kali pu ateng. Penan sopo dode angkochot. Penan sopo jongsi kedolo pulote bang hem amonit lo. Khei hejan angbong mate dhorom isivet angbong si chedolo pulote lake adhorom virvelo. Bonta adhorom kaprek aphan jongsi methang khei ilitum Karbi akhei hejan along ta adhorom kaprek aphan jongsi kedolo pulote la adhorom chelardun nangkokpo. Laso angbong lata adhorom kavelo bo. So-arlo ke lata adhorom kavelo. Lapen ili Karbi akhei along pen adhorom kaprek kaprek dokok pen ta angko kaprek a Musalman aphan ta ho pine kopine Bongali aphan ta ho Bihari aphan ta ho kedolo pulote lata adhorom kavelo. Latum abang ke adhorom le kave chot dita kali, laso abang ke lake ha jitu akur anta lake avedetji. Athema halaso akur ke toktelo je Karbi along kedo akur abang toktelo. Alangtum methang ama sitame latum ke lasonsi kechetok je, Barua pulote mo aphi das aphansi dolo pulote Barua ta das mandundet. O lapusonsi latum ke ketok. Ladak non neli dobom adim tame Marwari atum pusitame lason je hala arloso abang jongsi kaprek adhorom isivet sitame hala jongsi apinso jongsi akur kaprek pensi che-enpo mati dei. Seta halaso akur aphan ke la larphlotji, hala apinso akursi tokji, latum ta lason. Okhomia atum ta lasonlo, lapen la non neli dobom Marwari atum ta lason. Miya atum, Bongali atum, Bihari atum ta lapuson. Lasi bang akhei aphan kedo ke dhorom le kevirchotji kali. Emen anta, ekur anta virchotji. Emen abang kevirve sitame ekur ta virchotji. Si madu angjir sitame labangso abang mathadam pame nangji je dhorom abang ke chepavirvedetji pulote methang adhorom aphansi che-en chedo nangji. Jongsi akaprek adhorom aphan jongsi kedolo pulote so-arlo atum sopinso aphan vanbor-idetji puke undet tahai ba un-edet tahai. Sitame lake so-arlo atum kevan nangji pu laso a-right ave. Alam abang ke. A-right ave ke lasonlo, so-arlo ke bang hem amonit penang mati. Bang aning hang pulote nangdunjui ta thekpo, ba aning hanghe pulote nangdundedet ta thekpo. Jongsi apinso jongsi nangdunji aning hang puta, jong ahem jongsi sopinso inutvet ahem, ahem arit hirklong amonit pulote laso pinso nangdunji aning hang puta nangdun thekthedetpo. Lasi labangso alam abang first mathadam pame nangji je so-arlo atum abang. Neke so-arlo penak bang hem amonit, mo jongsi apinso jongsi kopine apinso kroi puta ahem asor atum kroikredet pulote ne dhorom ne che-un nangkokpo pu laso abang mathadamdet nanglang, adhorom kaprek aphan jongsi doji pulote. Kali dhorom ke jat sita chok, tame ne apinso aphansi dolong nangpo pulote labang ke lake ining kehang. Alam abang ke nang dhorom ta kevirlo, lapen nang kur ta kevirlo. Miya Bongali aphan le si kedolo pulote nang dhorom ta kevirlo, nang kur ta kevirlo. Methang khei hejan angbong pulote nangli adhorom si prekjam khei abang ke isivet pusitame nangli kur ta virve, nangli men ta virve, ta nangli dhorom abangsi kevirlo anta. Aron barim atum mo, ba Christian atum no, ba aron kimi atum no, Joy Guru no, ajat no, ta nangli akaprek apinso aphansi, akaprek adhorom aphansi khei hejan angbong ta kedolo pulote nangli dhorom abang ke lahei kevirlo. Athema nangli sopinso aphan nangli le ke-en kali, sopinso aphansi nangli kedo. So apinso atum ke hem kedo nangji atumlo, so-arlo atum ke bang hem amonitlo. Lasi ilitum aron along sonlo je, sopinso jongsi avelo pulote so-arlo do-o puta ining abang ke thethe bibi laso abang do. Athema so-arlo ke bang hem amonit, dokok ta thek ba dodedet ta thek. Do nangji puta bang dodedet, apinso jongsi hadak ahem asor jongsi kroikredet pulote kosonsi kedopo, do thekthelo. Lahenlo. Sopinso do nangji pu, maluta sopinso kar-ihur pu abang ke lahenlo. Ilitum akhei along, ilitum akhei ta delo, la non ilitum akhei aron ateng atum pulote sopinso do nangji pu alam abangke lahenlo. Lasi so-arlo atum ke bang hem amonit. Methang khei hejan aphan si chedolo pulote, khei hejan mate dhorom isi aphan si chedolo pulote lake dhorom virvelo. Bonta kaprek apinso aphan, adhorom kaprek apinso aphan si kedolo pulote lake dhorom kevirlo. Sopinso atum ke bang hem dunde mati, lasi latum ke adhorom virve. Jongsi aning kehang pensi kedun pulote lake, so-arlo adhorom jongsi aning kehang pensi kedun pulote lake, methang adhorom chinghon hi pensi kedun pulote lake, lata adhorom kevirlo he, sitame so-arlo atum ke bang hem amonit pu abangke lake chinidaklo mati, lasi so-arlo atum ke adhorom ave pu alam abang halasi kipu dak. Adhorom ave kabinong ke kali, adhorom do sitame methang adhorom aphan, methang dhorom isi jongsi che-en chedolo pulote labangke dopo, jongsi adhorom kaprek aphan jongsi kedolo pulote lake adhorom virdetpo. Jongsi apinso krum kroidet jat pulote lake so-arlo ta adhorom virvelo he, sopinso aphan si vandetpo lake adhorom virvelo he, sitame kroi atum si kroi choji, kroikre atum ke lake kroikredet athe. Lasi so-arlo atum aphan adhorom ave pu alam abangke lasi kipu dak. Lasi labangso alam ke madu adhorom aphan ta neli kipudam, kiputhot, keningje thot pu alam ke ledamde. Lasi nanglitum ta penan sumi kedo puta laso abang matha pame pen le donoi. Athema laso abang matha dam pameme pulote mo non aphi kachetonte kache-e jongsi dokok pulote che-en, kache-en tang ateng ansi keklemlo pulote mo non aphi laso alam che-en chedodet pen aphi jongsi laso alam vangjui pulo pulote laso abangke siksak daji. Matha pame pen le penan sopo kedoji aphan matha tu. Kadokave akorte ingjir do-an aphan ta neli choningrilo. Mo aphi kesung phuphedetji aphan, te prang kejoi keji aphan, kedo keplang-e baha, bonta lapuson alam jongsi vangjui pulote inong athang kejunu lapuson ta dokok ta the. Lasi ingjir do-an aphan ta choningrilo, matha parsik pame pen le dhorom kaprek aphan chingki tu. Jongsi dhorom jongsi chelarle pulote methang dhorom hijan aphan le che-en chedo tu. Jongsi kali pulote laso abang mo aphi kesung ke bang aphan pekpe, methang angbong si kesung ke doliji. Lasi neli lamthe lapu-ansi kangton-iklo, kardom.